Bismillahirrahmanirrahim. Maka menyebut oleh musannif radhiyallahu anhum daripada setengah masalah yang terlebih banyak ikhtilaf. Ha, jadi musannif menyebut. Ha, deh. Musannif menyebut, musannif menyata, musannif royak radhiyallahu anhu. Ha, menyebut daripada setengah masalah. Ha, musannif sebut setengah masalah. Masalah mana? Yang terlebih banyak. Ha, yang terlebih banyaknyo dah, gapo? Ikhtilaf jumhur ulama. Ha, jadi masalah musannif sebut ni ialah banyak masalahnyo hok duk jadi selisih, hok duk jadi pelaga, hok duk jadi begale, hok duk jadi bertelikoh di antara jumhur ulama ahli sunnah wal jamaah. Ha, deh, duk jadi telikoh di antara ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Ha, ikhtilaf ulama ahli sunnah wal jamaah ni dengan jumhur al-hukama. Nah, dengan jumhur ulama hukama. Hukama ni sapa dia? Ha, baye daripada orang Mu'tazilah. Ha, banyak ke orang panggil perkataan ulama ahli sunnah wal jamaah dengan perkataan bagi ulama hukama, yakni daripada Mu'tazilah ni, ada banyak perselisihan. Ha, banyak dah. Ha, kita nak contoh mudah-mudah. Perhati budak ni. Ha, niat molek. Dah niat molek. Orang wak kita ni nak wi kita jadi baik. Orang duk putar kita nak wi jadi juru. Lepas tu orang duk tepa kita jadi juru. Supa kita tu pisah ataupun papek nye gaji. Maka demo mari baka, mari baka demo gode, gode ngan api, nak wi jadi pisah. Lepas tu puak kita mari duk pondok ni, orang tepa, orang kata, orang nasihat, orang kode. Ha, gapo ya? Supaya nak wi kita tu jadi orang. Pehe molek adik-adik semua dah. Nak wi jadi orang. Nah, jangan silap pehe tu. Orang nak wi kita jadi orang, jadi berjuru, jadi baik, supaya kita jadi hamba Allah, muti' orang soleh. Amar. Dah. Ha, tengok. Kama dia duk selisih banyak sangat di antara ulama-ulama hukama dengan ulama ahli sunnah. Macamnya kita tahu, ulama ahli sunnah saat ni tu katanya, kita boleh lihat Allah Subhanahu wa Taala di akhirat. Puak kita semua orang beriman ni boleh tengok Allah Subhanahu wa Taala di akhirat. Tapi ulama hukama dia kata, kita tak boleh tengok zat Allah Taala di akhirat. Ha, ni orang panggil butir perselisihan di antara ulama-ulama ahli sunnah dengan ulama-ulama hukama. Dan setengah daripadanya, ulama-ulama ahli sunnah kata, di atas Allah Taala tak dak wajib wak baik. Tapi ulama Mu'tazilah hukama kata, oh, di atas Allah Taala wajib wak solah, wak aslah. Ha, tengok ni, orang panggil tempat perselisihan banyak sangat-sangat di antara ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah dengan ulama-ulama hukama. Ha, tengok. Kemudian daripada orang Mu'tazilah laknatullahu alaih katanya, wa indana syai'ul huwal mawjudu. Wa indana syai'u huwal mawjudu wa sabitun fil kharijil mawjudu. Wujudu syai'in ainuhu wal jauharu. Al fardu hadis indana la yunkaru. Ha, tengok. Wa indana, dan sabitlah di sisi kami. Ha, di sisi kami tu sapa dia? Ialah dikatakan ahli sunnah wal jamaah. Perhati molek weh. Ha, di sisi kami ialah di sisi mazhab ahli sunnah wal jamaah. Asy-syai'u. Jadi waw pada wa indana tu masuk pada asy-syai'u belakang. Wasy-syai'u, dan bermula sesuatu. Suatu ni orang panggil suatu ni, kayu ni panggil suatu. Kale ni panggil suatu. Kemudian yaluk ni panggil suatu. Kain ni orang panggil suatu. Dan kitab ni orang panggil suatu, bahasa Arab panggil suatu. Wasy-syai'u, wa indana, waw tu masuk pada wasy-syai'u belakang tu. Dan bermula suatu. Huwa, ia syai' ni, suatu ni. Al-mawjudu, ialah benda yang ada. Perkara yang ada. Syai' ni benda ada dak? Ha, ni tengok ni. Ada dak ni kitab ni? Ha, perhati sini. Ni orang panggil syai'. Bahasa Arab panggil syai'. Bahasa Melayu kita panggil suatu ataupun orang panggil benda. Kemudian syai' ni benda yang ada dak? Jawab kata al-maujud. Kenapa panggil al-maujud? Boleh kita tengok. Boleh kita jamuh. Buleh kito gosok, buleh kito setuh, buleh kito tengok ngan mato lende. Sebab tu ore panggil bendo ni asy-syai' huwal maujud. Adopun kito kato masalah kito tok lube cicing ni, ha tengok. Ha, ni hok napok gapo ni? Bendo ado cicing, mato cicing, perok ni ore panggil, nah, bendo ado. Asy-syai'ul al-maujud. Kemudie cicing ni, perok ni, yo panggil dok bersifak mace ni. Bersifak bulak lagu ni, lube tengoh. Mako diri lube ni bendo ado dok? Jawab kato huwa ghairu maujudin. Tak dok. Tapi kito pehe diri perok dok berlikung lagu ni, mako ore panggil lube yo tu bulatan. Ha, deh. Syai' huwal maujud. Bendo yang ado, cicing ado dok? Ado. Mato ado? Ado. Buleh kito tengok, buleh kito bubuh, buleh kito paka. Ha, lagi. Wa tsabitun fil kharijil maujudu. Dan sabitlah iyo, iyo asy-syai' mubtada. Wa tsabitun, dan sabitlah iyo, iyo asy-syai' fil khariji, pado lua otok kito. Ni, mano lua otok? Ni lua otok ni. Lah otok duk dale ni kito pikir tok, pikir noh, lembu palo so, tanduk duo. Pah tu kalu lembu palo pak tu pikir, bendo le otok tu. Buleh jadi dok lembu palo pak, duk eko duo. Palo duk di eko duo. Palo le depe duo. Hok tu kito pikir, tapi bendo tu buleh jadi ke dok di lua kepalo otok? Di lua otok kito buleh jadi dok? Lembu palo pak weh. Tak leh jadi. Kito duk jupo mari lembu sat ni tu, palo sute tanduk duo. Tapi demo kato ado hok ku pikir mari palo pak duk depe palo sat ni tu duo, palo lek tu lek ning. Pah tu di punggung pun ado duo. Hok tu bendo pikir, tapi di lua otok, di lua pikire, di lua bendo ni, lua ni ni, ado dok? Jawab tak dok. Hok ado, lembu palo so yo tanduk. Pah tu demo kato ku pikir, kalu kucing tumbuh tanduk guano weh. Ha, deh, nyo mikir. Bendo mikir le palo tu kucing tumbuh tanduk. Demo kato mu semaye, semaye. Demo tu kato yo tu nok semaye. Nung, nati kucing tumbuh tanduk dulu. Makno kato pikir tu kucing tumbuh tanduk. Tapi di lua kepalo otok kito kucing tumbuh tanduk ado sungguh? Ado. Ado lah? Tak ado. Demo tu, oh, tak apo, kawe ni apobilo jayo nok kawe ni, kawe nok make kamih hija. Nok make kamih hija. Pah nok cari mano kamih hija? Kamih hija le khoya le, tapi ore panggil di lua kepalo kito ado dok kamih hija? Demo tu tak ado. Pah kalu ado, keno celok cak. Ha, ni, tengok ni. Wa tsabitun fil kharijil maujudu. Dan sabitlah pado lua otok. Pasal ni itu. Pado lua otok kito. Al-maujudu. Diado akan dio, disabit akan dio, disungguhi akan dio, di lua otok kito ado bendo ni. Wujudu syai'in ainuhu. Bermulo ado sesuatu itu. Ainuhu ialah ainnyo, takkid. Wujudu syai' ainuhu, dirinyo, diri bagi syai'. Wal jauharul fardu. Ado sesuatu diri ain, ado sesuatu. Wal jauharul fardu, dan bermulo jauhar firid ni hadithun, baru timbul iyo. Bendo baru. Indana, di sisi kami ahli sunnah wal jamaah, la yunkaru, tiado diingkarkan akan dio, tak ditolok akan dio samo sekali. Ha, jadi bahas asy-syai'. Duk bahas lafaz asy-syai'. Asy-syai' timbul mari pado mano? Timbul mari dipecoh daripadonyo. Masalah kito tahu timbul perselisihe banyok di antaro mazhab-mazhab ahli sunnah wal jamaah denge mazhab bagi sapo dio? Bagi mazhab hukama ialah Mu'tazilah. Kemudie duk masalah duk jadi selisih, duk jadi telikoh, setengoh daripadonyo buleh tengok Allah, kato Mu'tazilah kato tak leh tengok, mako Mu'tazilah kato wajib tak Allah tu wajib keno wak baik, mako di atah kito ahli sunnah wal jamaah kato tak wajib keno wak baik bagi Allah Subhanahu wa Taala. Ha, mako kato Mu'tazilahnyo, nah, bagi Allah Subhanahu wa Taala tidok buatkan masalah, nah, putuh, tapi pisa tu sendiri wak putuh. Ha, tapi kito ahli sunnah wal jamaah tu, pisa tu tak dok wi putuh, tapi denge sebab taje pisa wi putuhkan tali. Ha, ni duk khilaf, duk ore panggil ikhtilaf di antaro mazhab ahli sunnah wal jamaah denge al-hukama. Perhati molek. Kemudie, mari kalimat asy-syai', wi pehe syai'. Syai' ni bahaso Arab. Tuhe kato, kullu syai'in halikun illa wajhah. Tuhe kato, Ha, qauluhu ta'ala, tengok. Qauluhu ta'ala. Firman Allahu Ta'ala katanya, kullu syai'in. Ha, syai' ni. Kullu syai'in, syai' ni masuk Allah. Syai' masuk kita. Kullu syai'in halikun. Nah, illa wajhah, melainkan wajahnyo wajah Allah. Maka syai' ni, ha, buleh kita kata suatu ni kita makhluk. Ha. Syai' ni maksudnyo alam. Syai' ni maksudnyo Allah. Faham molek? Tiap-tiap sesuatu binaso iyo. Ha, syai' ni kalu kita kira benda, suatu perkara. Ha, syai' bahasa Arab, bahasa Melayu kita terjemah, emonyo suatu, wa emonyo benda, wa emonyo satu perkara. Ha, tu dia panggil syai' yang diterjemah ataupun dibalik bahasa kepada Melayu, satu benda, satu perkara, satu suatu, itu diterjemah, dibalik bahasa daripada Arab mari kepada Melayu. Kemudian Tuhan firman dalam Allah Ta'ala firman dalam kata, kullu syai'in, tiap-tiap sesuatu, masuk belako makhluk kita, benda kena jadi, tak dak kena jadi, benda mungkin, hak ada lagi, tak dak lagi, hak ada dah, tak dak lagi. Nah, semua termasuk dalam syai'. Benda hak ada ataupun benda tak dak lagi. Allah Ta'ala masuk dalam syai'. Halikun. Ha, sini tak masuk Allah. Allah tak masuk dah sini. Sebut kata syai' asal masuk Allah, tapi sebut kata halikun, binasa ia. Ia syai'. Ha, ni tak masuk Allah. Illa wajhahu. Melainkan wajah dan zatnya, zat Allah Ta'ala tak binasa weh. Ha, dah, pa tengok. Maka kalimat tu, wa indana syai'un huwal maujudu wa sabitun fil kharijil maujudu. Kemudian kata di sisi kami, ahli sunnah wal jamaah, waw masuk pada asy-syai'u belakang. Asalnya, wasyai'u huwal maujudu indana. Asal lagu tu. Tapi orang panggil kalam paling petang ni, orang panggil kerana kalam syiar. Wa indana syai'u huwal maujudu wa sabitun fil kharijil maujudu. Nah, waw ni masuk pada asy-syai'u lik belakang. Asy-syai'u i'rab jadi mubtada yang pertama. Asy-syai' mubtada apa? Wal ismul marfu', lagi pula al-ari anil awamilil lafziyah. Dia isim marfu', lagi pula sunyi daripada amil lafaz lafzi, lagi pula huwa boleh i'rab dua. Emo pakai dhamiru faslin, nak takkid pada mubtada yang pertama. Al-maujudu jadi khabar. Boleh juga khabar gi asy-syai'u. Ataupun kita tahu huwa ni, kita i'rab mubtada yang kedua, maka al-maujud tu mubtada lah, khabar bagi huwa. Maka himpung di antara huwa dengan al-maujud, mari jadi khabar bagi asy-syai'u. Boleh juga. Dua wajah. Emo i'rab asy-syai'u mubtada pertama, ataupun mubtada betul-betul, huwa dhamiru faslin, nak takkid pada mubtada pertama, al-maujudu tu orang panggil khabar bagi asy-syai'. Maka selikan dhamir ni supaya takut kita bertukar di antara syai' ni jadi mubtada, pak al-maujud jadi ga. Ha, takut bertukar tu, ni khabar bagi asy-syai'u. Kalau kita nak pakai dhamiru faslin ataupun pakai mubtada yang kedua, maka i'rab mubtada kedua dengan khabar, mari himpung jadi khabar bagi asy-syai'u. Dua. Dan wasabitun, dan bermula sabit. Ha, sabit gapo dianya? Fil khariji, pada luar kepala otak kita. Pada luar otak kita ni. Al-maujudu, ada sungguh weh syai' ni. Sabitun kita akan mubtada, fil kharij. Sabit-sabit pada kharij. Al-maujudu, diadakan sungguh. Luar otak ada dak weh? Kita ni ada dak? Ha. Dalam kepala kita, kita duk khayal kata lembu kaki tiga ataupun lembu kaki 10. Khayal eh. Tapi mai tengok di luar sungguh ada dak lembu kaki 10? Tak ada. Demo duk khayal kata gajah gakang kau, pala 10. Tapi khayal le yo, dalam otak, dalam zihin yo. Tapi mai tengok luar sungguh, ada ke gajah gakang kau, kaki 10? Ataupun gajah pala 10? Tak ada. Ha, dah. Pah kita duk khayal kalu gajah kena kaki kita tak pala 10, pala depan lima. Pah tu duk di perut tu dua, pah duk di belakang tu tiga. Khayal le. Tapi benda ada sungguh ada ke bek tu? Tak ada jawab sungguhnya. Ha, ni orang panggil benda ada ni, benda ada. Wa indana syai'u huwal maujudu. Ha, lagi pula wasabitun fil kharijil maujudu. Sabitun mubtada, fil kharij tak pada sabit, al maujudu. Ha, orang panggil ke? Orang panggil khabar. Ha, tengok. Kemudian kita kata wal maksud anna syai' huwal maujudu fil kharij. Sesuatu ataupun suatu perkaro, ataupun suatu bendo, adolah iyo di sisi kami, mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah, ado sungguh weh. Pape ni ado dok? Ado dok? Jawab tu maujud, ado. Sebab apo pape ni ado? Buleh kito tengok. Sebab apo pape ni ado? Buleh kito jamoh kato licing weh. Sebut kato bendo tak dok, bendo pising reti, yo tak leh nok tengok. Buleh pehe yo. Mano? Supo bulak, tak leh tengok, ha ni tengok bulak ni. Hei, cubo mung tunjuk diri bulak. Mano diri bulak? Tunjuk keno boh. Tunjuk keno ke plastik. Tunjuk keno ke kaco. Pah bulak, pehe apobilo kaco tu bersifat lah ni ore panggil bulak. Mako diri bulak ado dok? Tak dok. Amrun i'tibariyun ataupun amrun ma'nawiyun. Deh. Ha, depa tengok. Dio kato maksud anna syai'a huwal maujudu fil kharij inda mazhabi Ahli Sunnah wal Jamaah. Tengok. Suatu perkaro dan suatu bendo seperti seekor lembu. Ha, seekor lembu tengok jale tengoh mende. Oh. Ha, seekor lembu. Mako dinamo asy-syai'ul maujud. Kenapo buleh kato lembu ni ore panggil bendo ado? Lagi pulo maujud. Ado lagi sungguh. Sebab apo panggil sungguh? Buleh tengok sungguh kaki pak, palo, tanduk. Ado sungguh weh. Ha, deh. Sebab jawab lembu itu buleh kito lihat dan tengok kepadonyo dan pulo buleh kito menyentuhi. Ha, lembu hok jinok pang kito boh tali hidung. Tak apolah, lah. Rayo haji ni kawe semulo deh. Buleh gosok palo, buleh jamuhkan dio. Raso kito gosok ni, gosok di peruk raso licing, gosok di palo raso betanduk, gosok di eko sat ni tu raso bekasak sikit. Mako sebab buleh kito tengok, buleh kito sat ni menyentuhi kat dio, mako itulah ore panggil gapo dio? Namo asy-syai'ul maujudu, masuk ngan kalimat tu, wa indana syai'ul huwal maujudu wa sabitun fil khariji maujudu. Kat tu dulu hari ni.